Abage tutu ba minto ngorokia maiganya ituga iga mo geta na tu achira ngorokia maiga yabage ni aende ngorokia magani ama iga ya president ya ito William Ruto ya mono. Mheshimiwa Speaker na wabunge wenzangu ambao wameambatana nawe na msaidizi wa rais hapa Faruk, na wakaribisha sana hapa Kisii. Kanisa hii ambayo tumejiunga kuchangia, unaona inaitwa Oruaki. Oruaki za Kisii nemi inamaanisha fort ama ngome. Kwa hivyo mmekuja kusaidia kanisa hili kuweka ngome lisiangamizwe na shetani. Na sisi tunafurahia sana wakati tunachangia kazi kama hii ya kueneza neno la Mungu. Abantu baminto omojumbo yoino Jafet ekiage. Naende mumanye tenge kiage kebwate ndagere nyinge. Inche nachagaiga no mwana ino korwari bo machoge kenyenya. Esi okenyuri nyaituga nyeni. Abange baino nigo moko ngigwari ebunge ye Senate kinkwegera abantu baito negerera abanyina abataka ebirema abande tomerana na inuchi skuru kinkeru ebitabu asa abana baito kimbegete uniform yogo soma ekiagera chi seminary nchira yo katora asirio botaka ase binyoro byaito einere gasingo kora asengencho inchebuna moseneta mochore timbu atike gancha buna baraya babande baito bakeire chikura lakini ari nkonyarande ko bwaterana nainu ase omosharo rione na inche nkonyora abantu baminto abantu mbatagete chipara chingi asabangina bagwetera bayirenda agere chiro togane tichinyagitari aso monta akorwari gwekera arwarire togane tichipara estima amagendera yonsi ingosa bange kerabara itora bwaterane amagendera yuna intugusi ya itone nerabe barenga bagote banga bunabara ito bwaterane torenta amagendera gusi ya iterabe kingo korera aki omogusina tebetenga keumbunge sunerwa omonto koire gento onga kyogo kora ogwakambia mono gakie gasia yengo kora na sengenche ngakiae chikura chiaereta na bwate seti omonene oyo gwense nera agachoru na nchaka ngege tarieke buno mosene tomochore gakimbo bakorete ngoro kigato mwakere mbia mono president yeto William Ruto mbia mono